5 beats ha. Tapos yung screenshot sa akin ko. O, Tagalog ha. Tagalog ang salita. Taya ka. Taya. Okay. And... You're the tiger. I just wanna be English. Tagalog na mo. Taya. Last na. Taya ka ate. And 3, 2, action! Taya! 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 Wait! My sleeper is getting dirty! Mom! Okay. One more. 3, 2, 1. Taya! Action! Taya! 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 Okay. Dito na tayo. Nice one. Nice one. Oh no!